Nincapnyané status Gunung Agung ke level 4 utawi awas, duk rahina Sukra 22 September sané lintang, durung mawasana majeng pamargi penerbangan ring Bali. General Manager Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Yanus Suprayogi nguningayang, yadiastun status Gunung Agung nincap dados level 4 utawi awas, nyantos mangkin pamargi penerbangan ring Bandara I Gusti Ngurah Rai kantun stabil utawi normal. Kawéntenan punika taler nénten mawasana majeng akéhnyané penumpang pesawat. Atau masih normal-normal saja dengan, apa namanya, jumlah penumpang per hari antara 50.000 sampai 60.000. Nah, kita pantau kegiatan penerbangan pun demikian. Di samping saya ada GM Airnav. Ini pun demikian menyatakan bahwa beliaunya ini yang utama ini, menyatakan bahwa kondisinya masih tetap normal. Terima kasih, Pak. Yanus Suprayogi ngwewehin, salami Gunung Agung durung erupsi, penerbangan irika kamargiang sakadi biasa. Yadiastun asapunika kamargiang taler mitigasi bencana ring bandara. Darta, Bali.